қорқаулар. Жек көремін осыларды. Мына бәлелердің жаннан білдіртпей қалай өтеміз? Алдап өту керек. Табылған ақыл. Эй! Қане, Тимон, бірдеңе қып оларды алдай тұрыңдар. Сонда не, белдемше киіп секіріп биле дейсің бе? Вау! Егер қарның ашып ет іздесең сүрленген, дай мініп ұмбы өз істеміз бір жүрген. Жұпары қандай, қағасың таңдай, қазық табылмас дәл мұндай. Эй, аппағым! Ням-ням! Эй, тәттім! Ням-ням-ням! Сен дәмдісің! Ням-ням! Келіңіздер, жеңіздер!